Halo permisa, jangan lupa ya di subscribe channel Bang Toing. Buat yang udah subscribe, saya doain dah biar rezekinya ngalir terus. Hehehe. Selamat menikmati. Ahai deh. Gimana, Ing? Udah mendingan belum? Mendingan sih, cuma aja badanku masih rada ngebet, Wer. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng Sari. Ed, langsung sembuh kalau ada Neng Sari mah. Baru tiba ngebet, yang patah juga Romana nyambung lagi nih mah. Ih, apa sih Bang? Emang Sari dukun urut apa? Namanya juga bibir lebih, Neng. Bisa aja Bang. Nih, Neng bawain buah-buahan biar abang cepat sembuh. Iya, makasih Neng. Ed, jadi enak abang ini. Ed dah, jangan mesra-mesraan di depan gua ngapa? Kesirian gue ini, woi. Lah, lu nya aja baperan banget. Udah sono lu, keluar ah. Ganggu aja lu. Tuh, teman begitu tuh. Kalau udah senang hatinya, gue sumpahin buru-buru sembuh apa lu, biar kagak bisa ogoan sama Neng Sari. Huh. Hihihi. Apa sih Bang Doer? Udah sono temenin Bang Kauk di luar. Tahu lu, Er. Iya, gue keluar. Ingat, bulan puasa kagak boleh cipokan. Kabur. Ih, apaan sih? Au, kagak diantak bibir maki bau. Gimana Bang? Udah mendingan belum? Udah lah Neng. Dari kemarin juga udah sembuh Bang. Luka begini doang mah halus Neng. Bagus deh kalau begitu. Tapi emang bener abang kecelakaan? Iya Neng, gara-gara ditabrak orang abang jadi begini. Tapi kok nggak ada luka besut atau goresan aspal? Anu Neng, abang jatuhnya ke tanah bukan ke aspal. Oh begitu. Tapi bener kan? Bukan karena hal lain? Kagak Neng, kagak. Deh, jadi ngorok dah gua bulan puasa. Kok diem Bang? Abang gak nanya kabar Sari? Iya lupa. Gimana kabarnya Neng? Alhamdulillah sehat Bang. Abang udah minum obat belum? Oh, udah Neng, udah tadi. Oh iya, Neng masih betah nggak di kontrakannya Bang Doer? Betah Bang, tapi Sari bete Bang, nggak bisa kemana-mana. Ya namanya juga lagi sembunyi Neng, yang sabar ya. Tapi emang Neng nggak ada niatan pulang gitu? Ih, apaan sih Bang? Enggak lah, Sari nggak mau kalau Sari pulang malah dipaksa nikah sama orang yang Sari nggak suka. Emang kenapa abang nanya kayak gitu? Kagak apa-apa sih. Emang Sari nggak khawatir apa sama emak bapaknya Sari? Khawatir sih. Tapi mau gimana lagi Bang kalau kondisinya kayak gini? Lagian kenapa sih abang pertanyaannya kayak gitu? Seolah-olah abang tuh nggak suka Sari ada di sini. Lah bukan begitu. Tahu ah. Yah, dia ngambek lagi. Lah, Sari ngapa noing? Lari kenceng banget. Ikutin Er, gue takut dia pergi jauh Er. Lah, emang apa sih mulanya? Udah ntar gue ceritain. Udah buruan Uk, tolong ya. Yaudah ya, ayo Uk. Oke, gas 12 kilo Er. Li, lu ada saldo apa Li itu? Ya, anggot lagi aja dah. Kagak. Ya gila Li, gue stop doang Li, ngilangin penasaran. Nah. Malu Mang, tibang mau nyelot maksain banget. Diem-diem aja lo Meng, ntar kalau gue JP dia berisik banget dia minta suntik. Sorry ya Mang, semenjak gue bermain sama Bang Kauk, Bang Doer, dan Bang Toing, gue sadar Mang, tanpa slot kita benar-benar bisa bebas dari bayang-bayang kehancuran. Iya, gue jadi inget Bang Toing pas lu sebut namanya. Inget ngapa lu Mang? Kemarin gue ngeliat dia naik mobil sama antek-anteknya Pak Lurah, Meng. Yang bener lu, Mang. Maklum, dia kan sekarang udah jadi orang kaya, Mang. Jadi mainnya sama orang-orang penting mulu sekarang. Iya, meded. Ngaku doang lu, ponakan Mang Toing, tapi kagak kenal kepribadiannya Mang Toing. Ponakan macam apa lu? Mang Toing kagak kayak gitu, Li. Boro-boro sombong, ngaku punya duit 5M aja, dia malu. Bisa juga sih, tapi ngapain dia naik mobil sama anak buahnya Pak Lurah? Wah, jangan-jangan ada sangkut pautnya sama Neng Sari lagi, Meng. Itu yang gue pikirin dari tadi, Mang. Lu ada bukti foto kagak, Mang? Kagak ada, Meng. Kepikiran juga kagak gua. Terus lu ngeliat dia naik mobil di mana, Mang? Di jalan lah, masa di rumah lu? Iya, medet. Gue juga tahu. Maksud gue tempatnya di mana, Mang? Bilang dong. Tempatnya di Jalan Raya, Meng, dekat perempatan Madura, agen beras. Ayo Li, kita ke lokasi. Ngapain, Meng? Mau beli beras lo? Buset dah. Otak lu di mana sih, Li? Pulang dulu sono, ambil otak lu. Kita nyari barang bukti, Li, ke sono. Eda. Barang bukti? Emang apa sih, Meng? Sampai segitunya? Kan naik mobil doang. Lu kagak tahu Mang Toing abis kecelakaan. Terus bukannya besut-besut tapi bonyok-bonyok. Wah, iya. Gue baru nangkap omongan lu, Meng. Buset. Apa hubungannya dia menaik mobil terus kecelakaan bonyok-bonyok? Au, bebel banget otak lu, Mang. Makanya jangan mikirin petir kali 1000 mulu, Mang. Boro-boro 1000 kali 500 aja kagak pernah nembak. 2 mulu 2. Udah yoli, tinggal aja dia. Ayo, Meng. Buset, gue ditinggal. Ngikut. Gimana, Wer? Ada di mana Neng Sari? Bagus dah. Oke. Ya udah, yang penting pastiin dia kagak pergi jauh-jauh, Wer. Oke, makasih, Wer. Ya Allah, apa yang harus hamba lakukan ya Allah? Mengikhlaskannya atau mempertahankannya ya Allah? Sedangkan hamba masih menghargai kedua orang tuanya. Mau bagaimanapun mereka orang tua yang udah membesarkan dan merawat Neng Sari ya Allah. Semoga apa yang hamba lakukan adalah jalan terbaik untuk kami berdua. Hamba pasrahkan semua padamu ya Allah. Jika memang jodoh, maka pertemukan kami kembali ya Allah. Tapi jika tidak, hamba ikhlas ya Allah. Oh, di sini. Terus ngapain, Meng, kalau udah di sini? Ntar dulu, gue mikir sejenak dulu, Li. Pokoknya tepat di sebelah situ tuh, Mang Toing naik mobil, Meng. Wah, kita ke agen beras seberang aja, Meng. Tuh, beneran kan? Mau beli beras kan lu? Udah, ikutin aja, Mang. Ayo, Meng. Permisi, Mang. Ada apa, Dek? Gil panggil saya. Mau beli beras, Dek? Kagak, Mang. Saya mau nanya, itu kamera CCTV-nya arahnya kemana ya, Mang? Merma, Dek. Itu ke depan, Dek, sampai arah seberang. Akhirnya. Mang, boleh ngecek rekamannya kagak, Mang? Duh, beda taya. Buat apa sampean, Dek? Buat nyari barang bukti, Mang. Teman saya kemarin diculik, Mang. Duh, beda taya. Kenapa nggak bilang-bilang dari tadi? Ya sudah, ayo kita cek sama-sama, Dek. Oke, udah dapet. Dapat apaan, Meng? Dapat plat mobilnya, Mang. Emang plat mobil aku dijual, Meng? Ya, adalah. Bobol banget lah, Mang Sungkem. Maksudnya biar kita tahu mobilnya. Ntar kita ambil dia mobilnya, baru kita jual. Begitu kan, Meng? Ya ilah, sama aja lu berdua, sama-sama bloon. Udah yuk kita laporan sama Mang Kauk, biar dia tahu apa yang sebenarnya terjadi kepada Mang Toing. Kemon, gas kuy. Mang, terima kasih ya, Mang. Merma, Dek. Koroko saya hilang terbungkus taya. Pasti anak-anak yang tadi ini yang ambil. Duh, beda taya. Sudah ditolong, tapi rokok saya dicolong. Saya emang sudah curiga sama yang rambut kuncir kuda. Pasti dia yang ambil ini rokok. Awas aja ya, tak celurit sampean.